De tous ces regards, le vivant perçoit l'ouvert. Seuls nos yeux, à nous, sont à l'envers, posés comme pièges autour des issues. Ce qui est dehors, nous ne le savons que par le regard des animaux, car très jeunes, nous retournons l'enfant, l'obligeons de voir des formes derrière lui. Il n'apercevra point l'ouverture profonde dans le regard de la bête libre de mort, car nous n'avons Dieu que pour la mort. La bête libre a toujours sa fin derrière elle et Dieu devant. Lorsqu'elle marche, elle va d'un pas éternel comme s'écoulent les fontaines. Nous n'avons jamais, pas même un jour, devant nous, ce clair espace où s'ouvrent sans fin les fleurs. C'est toujours le monde, et jamais ce nulle part sans néant. La pureté que rien ne surveille, que l'on respire et connaît infiniment, et sans convoiter. Enfant, tel s'y perd en silence et en reste bouleversé, tel autre meurt, et il est cela. Car tout près de la mort, nous ne la voyons plus, nous regardons fixement au-devant, peut-être avec des yeux énormes de bête. Les amants, n'était l'autre qui masque leur venue, en serait tout proche, étonné. Comme par mégarde, parfois une ouverture se fait derrière l'autre, mais personne ne dépasse l'autre, et de nouveau tout redevient le monde. Toujours penché sur l'œuvre, ce n'est qu'en elle que nous pouvons apercevoir le reflet d'une liberté tant obscurcie, ou lorsqu'une bête muette lève son regard et tranquillement nous traverse. C'est bien cela qu'on appelle destin, être en face et rien d'autre, toujours en face.